Let's look at this example. The continuous random variable x has probability density function. So this is our probability density function. A. Find the value of the constant k. B. Sketch the probability density function. C. Find probability of x between 1.5 and 2.5. D. Find probability of x greater than 1.8. Dia bagi constant k. So kita kena cari nilai k itu. Probability density function untuk continuous random variable. First, f of x dia greater or equals to 0. Second, area under the curve dia ataupun integrate from minus infinity to positive infinity must be equals to 1. Kita nak dapatkan nilai k itu, kita akan guna area under the curve dia must be equals to 1. So, untuk yang A ini, so saya kena guna integrate from minus infinity to positive infinity. F of x must be equals to 1. Negative infinity tu maksudnya paling rendah. Positive infinity tu maksudnya paling tinggi dalam kita punya probability density function. So, kalau kita tengok dekat sini, paling rendah kita nilai dia kosong, x dia. Paling tinggi nilai x dia adalah 3. So, means that saya nak cari area under the curve from 0 to 3, f of x dia must be equals to 1. Tapi kalau kita tengok dekat sini, function kita daripada 0 hingga ke 3 tiada. Yang kita ada 0 hingga ke 2 dan 2 hingga ke 3. Jadi apa yang kita buat, kita akan splitkan dia. So dia akan jadi sinilah 0 hingga ke 2 f of x dia campur 2 hingga ke 3. And this one must be equals to 1. Daripada 0 hingga ke 2, function dia adalah k times x plus 1. Integrate 0 hingga ke 2, kita akan substitute function dia k times x plus 1. Kemudian 2 hingga ke 3, fx dia adalah 2k. So total up must be equals to 1. Ini adalah basic integrate sahaja, jadi kita integrate macam biasa. So k times x plus 1 to the power of 2 divided by 2 times differentiate x plus 1 which is 1. Okay, from 0 to 2 plus integrate 2k, so we got 2kx from 2 to 3 and this is equals to 1. Kemudian substitutekan nilai. So here we have 1 over 2k. So ni 2 plus 1 squared tolak 0 plus 1 squared. Kemudian plus 2k 3 minus 2. And this is equals to 1. Dan simplifikan ini. So ni we have half k. 2 tambah 1, 3. 3 squared 9. Tolak 1 squared 1. Tambah 2k. 3 tolak 2 which is 1 equals to 1. 9 tolak 1, 8. 8 darab 1 per 2k. We got 4k. Plus 2k which is 1. So 6k is equals to 1. So k sama dengan 1 over 6. So kita dapatlah constant dekat sini, nilai dia 1 per 6. Kemudian B, dia suruh sketch probability density function. So untuk nak sketch ni, saya akan substitutekan nilai k ni masuk ke dalam saya punya probability density function. So for B, f of x saya adalah 1 per 6 x tambah 1 from 0 to 2. Kemudian yang ini 2k, so 2 per 6 which is 1 per 3 from 2 to 3 and then 0 for otherwise. Ini adalah fx kita, so kita nak lukis graf ini. So untuk nak lukis graf ini, kita kena make sure kita akan substitutekan nilai minimum dengan maksimum dekat sini masuk ke dalam setiap function kita. Okay, so untuk kita tahu permulaan graf kita itu. X sama dengan 0, f of 0. So, kita masukkan 1 per 6, 0 tambah 1. So, we got 1 over 6. F of 2, saya substitutekan 1 per 6, 2 tambah 1. So, we got 1 over 2. Kemudian, saya substitutekan ke dalam ini. 2 masuk ke dalam 1 per 3. So, sebabkan ini adalah constant function. So, dia tak effect lah. So, 2 hingga ke 3, nilai dia tetap 1 per 3. Kita pun buatlah graf. Sini adalah f of x, sini adalah x. So, 0 hingga ke 2. So, bila 0, f0 1 per 6. Sini 1 per 6. Dan dia close. So, sini close. Kemudian, bila dia 2,
F2 adalah 1/2. So, dia dekat atas ini 1/2. Bila X sama dengan 2, F2 adalah 1/2 kan? So, kita open. So, sini dia straight line saja. Jadi, kita sambungkan mereka berdua. Okey, kemudian bila X sama dengan 2, F dia adalah 1/3. So, this is 1/3. So, ni 1/3 dan dia close. Kemudian bila X sama dengan 3, dia pun 1/3 close. So, ini sambungkan mereka dua. So, ini adalah graf untuk saya punya probability density function. Kemudian C, dia suruh cari probability X between 1.5 and 2.5. So, kalau kita tengok dekat sini, 1.5 ni dia duduk di kawasan ini. So, maksudnya sini 1.5, kemudian 2.5 pula dia duduk di kawasan ini, 2.5. Jadi, maksudnya apa yang saya kena buat, saya kena integrate daripada 1.5 hingga ke 2.5 dan function saya ada 2. So, untuk C, saya nak cari probability of X between 1.5 and 2.5. So, saya kena integrate daripada 1.5 hingga ke 2.5. So, f of X saya kena asingkan dia. So, daripada 1.5 up to 2, f of X saya, iaitu 1/6 darab X plus 1. Kemudian, tambahkan dengan 2 up to 2.5. Function saya adalah 1/3. Okay. So, saya akan substitute lah. Sini 1.5 up to 2, 1/6 X plus 1. Sini pula 2 hingga ke 2.5. Function saya adalah 1/3. Okay, so saya integrate macam biasa juga macam tadi. Kat sini 1/6 X plus 1 power of 2 divide by 2 times differentiate X plus 1 which is 1. Ni saya nak daripada 1.5 hingga 2. Tambah. Integrate 1/3 so we got 1/3X. Antara 2 hingga ke 2.5. Kemudian kita akan substitutekan nilai. So 1/6 darab dengan 1/2 which is 1/12. So ni X plus 1 squared. So kita nak substitutekan 2 tambah 1 squared tolak 1.5 tambah 1 squared. Tambah 1/3 ni boleh buat keluar. So saya nak buat 2.5 tolak 2. So equals to 19/48. Kemudian D, kita nak cari probability of X greater than 1.8. So, kita tengok 1.8 tu duduk di mana. So, sebenarnya duduk sini 1.8. Jadi, saya tahu saya nak integrate daripada 1.8 up to maximum value kat sini adalah 3. Okay. Jadi, kalau kita tengok dekat sini, saya kena splitkan dia. So, dia jadi integrate 1.8 up to 2. Tambah 2 ke 3. So, kita akan substitutekan 1.8 hingga ke 2. So, function dia dekat sini adalah 1/6 X tambah 1. 2 ke 3, function dia adalah 1/3. So, kita akan integrate macam biasa. 1/6 X tambah 1 jadi X tambah 1 squared over 2 times 1. So, saya nak 1.8 sampai ke 2. Tambah integrate 1/3. So, we got 1/3X. So, saya nak nilai 2 hingga ke 3. Kemudian substitute. So, 1/6 darab dengan 1/2. So, we got 1/12. So, kita akan substitutekan 2 tambah 1 squared tolak 1.8 tambah 1 squared. Kemudian tambah 1/3 boleh buat keluar. So, saya nak buat 3 tolak 2. Okay, so saya just tekan je kalkulator. So, kita dapat sini adalah 0.43.